Selama mulai, bismillahirrahmanirrahim. Niki 5.30 kurang 5 menit. Niki nggih. Laguq mangkin 6.30, ampun araq waktu. Insyaallah ngaji sejam kurang seprapat, nggih. Nah, masih berbicara mengenai hukum rukhsah, saq kedue. Penembe pire lueqne? Pitu, nggih. Sampun kejelasan penembe, yaitu apa? Menyapu khuf. Siq kedue, tayamum. Masih berkisar leq tayamum. Nah, mangkin tayamum niki saq perlu atau wajib tetaoq rukun tayamum. Jari perlu tetaoq rukun tayamum. Taoq de rukun tayamum, Bu? Pire rukun tayamum? Wah, pelit. Nggih. Niki jari perlu tetaoq rukun tayamum. Pade perlune tetaoq maraq rukun wudu. Kane denget jati nggih. Wah, saq tiang wah, tiang badah de lain. Luaran ya, yo lain ni. Enggak terlupa. Nah, jari perlu tetaoq rukun sembahyang, rukun wudu, rukun tayamum. Ingat, lamun ndeq tetaoq rukunne, ndeq sah, ndeq sah tayamum. Dadi tayamum ni pasti ya tedait. Inggih. Sadan rukun tayamum nu lime macem. Pire? Lime macem. Penembe beniat. Tapi penembe beniat. Nah, niat tayamum nu, nawaitut tayammuma li istibahati sholatil mafrudhati. Apa? Nawaitut tayammuma li istibahati sholatil mafrudhati. Baik, Bu. Ndeqman lah. Coba ane beriuk deh. Ndeq ne bocor ne deh, Bu. Nawaitut tayammuma li istibahati sholatil mafrudhati. Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitut tayammuma. Nawaitut tayammuma. Li istibahati sholatil mafrudhati. Li istibahati sholatil mafrudhati. Nah. Ulang ampoq. Nawaitut tayammuma li istibahati sholatil mafrudhati. Ketilong-tilong dah, Ibu. Nawaitut tayammuma li istibahati sholati al mafrudhati. Nembe enam. Ampoq. Nawaitut tayammuma li istibahati sholatil mafrudhati. Lo boleh mudi, muni apa hida tedoq? Muni. Milu dendo. Niat tayamum ne. Nah, ini niat wudu. Nawaitut tayammuma, ayo. Nawaitut tayammuma. Li Listibahatis sholati al-mafrudhati. Nah, jabang, tiang milu. Bah, bismillah. Nah, listibahatis sholatil mafrudhati. Nawaitut tayammuma, bah. Listibahatis sholatil mafrudhati. Sajaku tayamum untuk mengharuskan sembahyang fardu. Sajaku tayamum karena mengharuskan sembahyang fardu. Nah, ngeno kan di aten, nonde. Lapasne apa? Nawaitut tayammuma listibahatis sholatil mafrudhati. Nah, nawaitut tayammuma listibahatis sholatil mafrudhati. Ndeq tini ndeq tedait niki pasti. Ruang masalah aiq, anu, laun sakit, lah bukan ngeno. Tuh. Abang ulang kali sekali. Bismillah ya. Nah, apa artinya? Sajaku tayamum karena mengharuskan sembahyang fardu. Nah, tiang ulang bahas niat. Dulu niki nggih, baru niat, niat. Kane pire saq wajib tetaoq leq niat? Pire macem siq tewajibang ite leq dalem niat? Niki pituq macem. Ampunne sah tetaoq aran niat, harus tetaoq pituq macem. Inggih. Penembe arane hakikat niat. Apa? Kedua, hukum niat. Ketelu, taoq niat. Keempat, masa niat. Kelima, syarat niat. Keenam, cara beniat. Itu tujuan te beniat. Nah, niki niat. Karena ilmu niat baru. Pira macam? Nah, mangkin tiang rinci satu per satu. Mungkin dia dah hafal lah baru no deh. Dait baru no. Emang deh. Penembe hakikat niat. Apa? Qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Mengkasad sesuatu disertakan dengan perbuatan. Mengkasad sesuatu disertakan dengan perbuatan. Amun kasad doang araq, ndeqne barang seperti perbuatan, arane azam. Apa arane? Azam. Arane cita-cita. No te begawean, no te beniat, no te gawe. Jadi niat, tujuan atau kasad sesuatu siq tebarangang siq pegawean. Itu arane apa? Hakikat niat. Apa? Hakikat niat. Cuma saq ndeqne tebarangang siq pegawean bau puase. Puase muah telep jelo kanggo te beniat. Laguq lemaq te puase. Nah, lamun sembahyang harus ne bareng di pegawean sembahyang. Amun tudu harus ne bareng di pegawean wudu. Lamun tetayamum harus ne bareng di tayamum. Amun tehaji harus ne bareng di pegawean haji. Lamun teumrah wajib ne bareng di pegawean umrah. Cuma taoq ne beda hanya leq puase. Tekanggoang te beniat juluq muq lemaq tegawe. Nah, kecuali puase sunat. Lamun puase sunat, Bau kelemaq tebeniat akan wah tiuq jelo. Niki nggih, si penting dene nyampah. Itu nggih. Jadi misalnya kepeng bapak nendara, beras nendara, ada ndaq kemajan percuma, nggih. Ndaraq beras, kanikaq ni, araq kepeng de ndaraq masih. Nah, beniat wah puase. Nggih. Lamun papah bebuke, apa tekadu ai. Jadi, ndeq nemajan percuma. Jadi, dapat pahala. Karena mencontoh Nabi te, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebiniqne siwaq Nabi te, ndaraq bae nyediang penyampah sekeq-sekeq. Lalu aning sebiniqne no araq tenyampah ndaraq, to ndaraq, to ndaraq. Aroku puase, base Nabi. Wah ne beniat puase, dan niki araq, Rasulullah, ke rumah wah bekerem laguq araq setueq. Au mangeno ya, iye suku nyampah. Ngelah, base Nabi. Jadi miskin Nabi te, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pun nengno araq sahabat datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tiang sangat cinte leq dekaji Nabi kaji. Lamun de cinte leq tiang, siap-siap miskin, siap-siap fakir." Jadi tandaan kecinte leq Nabi te, ndeq temelet sugih. Gitu. Apa angkat tangan sing ndeq melet sugih? Sai saq ndeq melet sugih coba? Melet sugih doang selapuqne. Berarti ye gedekang ne. Ye demen leq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu endah Nabi kaji. Yang sangat cinte leq Allah Taala. Amun de cinte leq Allah Taala, siap-siap nerima ujian. Nah, jadi ciri cara te, di samping tebaca selawat leq Nabi te, nggih, siap kurang belanje, kurang makan, nggih, kurang ngupi, kurang ngeteh, kurang kepeng. Nah, no, dene mele cukup doang, kurangne tao. Amun tegirang leq kurang, leq papah cukup, nah, amun cukup doang kepite papah kurang, gedek. Nah, nikilah para jamaah tiang, jari ne hakikat niat. Apa baruq? Qasdu syai' muqtarinan bi fi'li. Mengkasat sesuatu tebarengang isiq pegawe. Ya, lamun tekasat te doang araq, pegawean ndaraq, apa aranne? Azam. Apa? Azam. Si kedua, hukum niat. Apa baruq? Hakikat ni, qasdu syai' muqtarinan bi fi'li. Kedua, hukum niat. Niat nu hukumna wajib. Dakaqne pegawean sunat, niatne wajib. Araq semasih pegawean ndeq nulaq beniat, mandiq mayit. Niki nggih. Lamun temandiq mayit, niki nggih, pegaweanne wajib, laguq niatne ndeqne wajib. Niki mandiq mayit nggih. Tuh. Nah, niki para jamaah tiang, jari hukum niatne apa? Wajib. Araq semasih pegawean sah ndeq teniatang. Araq pegawean teniatang laguq ndeq tegawe, ndeq teserta dengan perbuatan. Araq masih niki. Contoh misalne nggih, lamun dengan bejumat. Lamun dengan bejumat, masbuk leq jelo Jumat, ndeqne mauq rukuq dit imam leq rakaat kedue. Nah, niatne sembahyang Jumat. Usalli fardal jum'ati raka'ataini imaman lillah, ma'muman lillahi ta'ala. Nah, ada yang muah salam imam baik empat rakaat. Jari pegaweanne Zohor, niatne Jumat. Ie beniat Jumat, laguq ndeqne bejumat. Iya sembahyang zohor, lamun ndeqne sembahyang zohor, ndeqne beniat zohor. Nah, ini di sini anu pernah shalla wala nawa, nawa wala shalla. Sembahyang laguq ndeqne beniat, iya beniat laguq ndeqne sembahyang. Iya to nesah niki, papah nih. Ya. Beniat ndeq tebarang siq pegawean sah. Ndeqne beniat laguq araq pegaweanne sah. Papah masbuk Jumat. Inggih. Sana dateng di rakaat kedua, ndeqne mauq rukuq di imam. Beniatlah sembahyang Jumat. Rakaataini niatne, ndeq ngene usalli fardal Jum'ati arba'a rakaatin. Jadi tetap rakaataini. Ya salam imam bait empat rakaat. Ndeqne kanggo bait dua rakaat. Lamun ne mauq rukuq di imam di rakaat kedua, bait serakaat. Niki nggih, rakaat siq penembe baruq no tetanggung isiq imam. Niki. Arene masbuk Jumat. Nah, niki lamun si penembe si baruq niki, ya cuma dia mendapat pahala jamaah berjumat. Laguq ndeqne sah sembahyang Jumatne, harusne bezohor. Nah, ngembe hukum niat wajib. Innamal a'malu binniyat. Sahnya suatu perbuatan dengan niat, terutama masalah taat. Nggih. Amun tetaat, ndeq tebeniat, ndeqne jari ibadah, jarine adat. Niki nggih. Ngaji perlu beniat. Niki nggih. Pokok pegawean bagus harus dengan niat. Kedua, mahallun niat. Taoq niat leq mbe, leq dalem ati. Mbe taoq niat? Nah, niki amun lafaz niatne arane lisanul qalbi. Apa arane? Nah, amun lafazne no teparan aran lisanul qalbi. Adeqne tepat niate leq atente, ya ampoq telafazang niat niki, laguq taoq niat no leq ati. Lamun misalne nawaitu tayammuma li istibahati shalatil mafrudati, laguq ndeq naraq atine ngene saja ku tayamum untuk mengharus sembahyang fardu, ndeqne sah. Nggih. Jadi lafaz no niat no sunat. Beniat leq dalem ati hukumne wajib. Nggih. Leq mbe taoq niat? Dalam hati. Arane dalam hati. Memang ada pete aran dalam hati no nggih. Keempat, zamanun niat. Masante beniat piran pada permulaan. Permulaan ibadah. Lamun tesembahyang leq mbe, leq takbiratul ihram. Niki nggih. Lamun tewudu leq mbe, mbe langan mulai beniat, leq mue. Apa? Ya, nawaitul wudu'a, nawaitu raf'al hadasil asghari an jami, apa? Min a'dha'il wudu'i fardan alayya lillahi ta'ala. Tuh, mulai leq mue. Lamun de besoq ime niatang sunat wudu. Jadi lamun dia de beniat sunat wudu, dia de mauq pahala besoq tangan walaupun sunat wudu. Karena dia de niatang. Bekemomoh ngeno masih niat sunat wudu. Anu tama aiq leq idung te beniat sunat wudu, adeq te mauq pahala. Niki. Lamun leq mue niat wudu. Niki. Lamun leq tayamum, tao temulai pasang niat leq mbe waktu pindah tanah, waktu tekeno tanah bisa niki. Nawaitu tayammuma li istibahati sholatil mafrudati. Niki. Arane mahallun, zamanun ni. Kelima, syarat niat Islam. Apa? Syarat niat apa? Islam. Jadi menjadi Islam, dia sah niat. Dah karena tahu berniat. Naraq dengan kafir ngucap dua kalimah syahadat, laguq ndeqne niatne tame Islam, ndeqne sah syahadatne. Ya lueq mangkin tubali tao ngaji. Nilai araq sahabat anak tiang, Haji, ape aranne, Haji Ib. Masih ne bajang leq ngabdi leq Tubali, jari bengkel. Terus araq pasone leq bale, ndeq niniq jari. Masih ndeqman merariq. Umpet tanya baturne Tubali, nu ketu meriri aning bale lah. Side supaya niniq jari, side meriri ndeq bace bismillah. Tubali. Ini niniq jari ndeq bace bismillah, kan? Tubali ngene. Jadi, kane Tubali lueq caket ngaji. Araq malik guru, guru niki nggih, guru pade jari guru. Guru selam niki ye susah-susah lonto. Side susah-susah lonto nih Tubali saq jari guru nine no. Coba di amalang kulhu 100 kali engkah susah pun. Amalang kulhu 100 kali engkah susah. Tubali aja. Oke. Nah, jari syarat niat no adalah Islam. Oke. Kemudian, siq keenam, kaifiat niat, cara ente beniat menurut siq teniatang. Lamun te tayamum, niat tayamum. Lamun te wudu, niat wudu. Lamun te sembahyang, niat sembahyang. Itu kaifiat niat. Ndeq tukahang. Papa wudu, nawaitu tayamum, ini sah. Terus papa tayamum, nawaitu raf'al hadasil asgori. Araq lain terong tawah no. Pisaq tiang ampun no merari. Suruh niat mandi junub. Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami bari pada nami, Allahu Akbar. Tunggu ni si Allahu Akbar. Jodong deh, kita maraq pesali ulang. Nawaitu sama kade. Niki jari pelih niki para jamaah. Ya, karena gugup atau ngembing, no. Jari pelih, jari cara ente beniat no tergantung ape siq niatang te. Jadi, ente pelih niat di pegawe, gawean. Nah, itu arane kaifiat. Kemudian siq kepitu, kasad niat. Apa tujuan te beniat? Mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, naraq lain tujuan te beniat, adeq temu ridha Allah, agar bernilai ibadah. Tetolong niat, tetolong dengan apa niat te, untuk temu ridha Allah. Ingat, paling tinggi para jamaah tiang, tuntutan te no ridha Allah. Niki. Lamun Allah Taala wah seneng leq ite, ngono nggih. Tinggal menerima kesenangan. Di surat Al-Qari'ah. Niki kepong kanan niki. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa 'ishatir radiyah. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, sai-sai berat timbangan amalne. Fa huwa fi 'ishatir radiyah, maka dia di dalam kehidupan yang diridhai Allah. Nah, amun Allah ridho, nggih, tamaq nite surge siq Allah Taala. Dakane perlu adeq te timbangan te no berat. Ini nah sampai ayat selanjutnya nah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, Sai-sai ringan timbangan amal bagusne. Wa amma man khaffat mawazinuhu. Apa? Fa ummuhu hawiyah. Taoqne leq neraka Hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Taoq me apa aran neraka Hawiyah itu? Narun hamiyah. Api yang sangat panas. Apinte saq araq mangkin leq dunie niki lain maraq beleqan atap ijo. Telakoq siq malaekat jauq aning dunie. Adeq naraq isiq beleq api, adeq naraq isiq ngemi, adeq naraq isiq ngerike. Adeq naraq api, masya Allah. Begaq rugit, kan? Endengna maraq tolang bage, oh, hancur dunie maraq tolang bage. Endengna maraq tolang atap ijo. Laguq harus tebesoq juluq leq 70 kokoq. Tecuciang juluq niki ape aranne? Api niki. Mun tetoloq leq Jabal Al-Kaf, hancur gunung niki, ie saq tame biris-birisan niki. Tipaq leq lolon kayuq, tipaq leq selapuqne niki. Sehingga amun ndaraq apine, niniq kotong, niniq nyale. Batu misal betunu. Ini benang masih nggih. Nah, niki. Ah, niki para jamaah tiang, iya niki. Ye tulak malik aning nerake saq maraq beleqan atap ijo no. Laguq dengan saq ringan timbangan amal bagusne, fa ummuhu hawiyah. Neraka Hawiyah. Ada ahli tafsir ngena Hawiyah nu neraka jahannam. Ni jande anu, ndeq tiat, ape aranne, di dalam neraka nu taoqne. Yang perlu semamian lamun ringan amal bagus. Fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Neraka yang sangat panas. Nah, nikilah oleh karena niki mangkin mungkin lemaq tiang wadaq pelinggih ite selapuq tadi kebangkitan lemaq leq jelo kiamat no 12 macem ruan. Araq meruan bawi, araq meruan goder, ape salahne? Nanti kita anu, araq saq buta, araq saq kedok. Akan dikelompokkan nanti. Akibat daripada perbuatan kita di dunia. Nah, niki jari yang kita cari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar bernilai ibadah. Dende wah araq udang di balik batu. Ngaji apa, niat ngaji pete ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala dine seneng leq aku, no kan. Laguq syaratne ite seneng juluq, ampun temu seneng Allah Ta'ala. Ridho dengan ketentuan Allah. Penembe nggih niki. Adeq te seneng leq ketentuan Allah. Misalne lamun tetican mauq bati, ngembe? Syukur. Lamun tepocol, sabar. Anu paling bawah, paling bawah. Tingkatan dengan awak no paling bawah no. Mauq nikmat, syukur. Mauq balaq, sabar. Nah, ni tingkatan dengan awam, ada selapuq dengan tengeno, tubali selam pede. Sana ngene kane. Amun de berusaha, mbe serian pocor di bebati. Bati, ngono ndeq. Apa ketuan tubali no, mbe serian de pocor di bebati. Apa unine? Bati. Pada jawaban de pendeq. Pada tao te. Pada tao te pendeq. Anu. Yang berteparan tingkat A. Si kedua, para jamaah tiang, aranne tingkat hawas. Tingkat hawas niki pocol di bebati pada idapne. Pocol, alhamdulillah, bebati, alhamdulillah. Ndeqne pocol, innalillah. Bebati, alhamdulillah. Ndeq, namun niki yaq bade. Pocol, alhamdulillah. Ingat lamun pocol, ndeqne lalo sini hitung kepeng kan? Pocol, alhamdulillah. Mungkin araq ya tetebeng lainne siq Allah Taala. Bebati, apalagi bebati. Nah, ini tingkat kedua. Ke tingkat ketelu, pocol, nggih. Alhamdulillah, bebati, nggih. Innalillahi wa inna ilaihi. Amun bebati musibah, amun pocol rezeki. Kira-kira bau tu apa? Bau kira-kira. Amun sakit, alhamdulillah. Amun sehat, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Seriane sakit, tidak sehat. Ada maraq kanak pondok, mudahan aku sakit ada kedua ni. Tiang lain ngono. Masih sekolah, siap yang sekolah, mudah-mudahan ku sakit ngono. Araq alasan te amun ndeq sakit, amun ndeq sekolah, empuk boleh balik. Itu. Aran tiang lain sangsare sekolah. Kereng tiang kereng berut, besabuk endi, iketelon-telon setiri-tiri lodo kereng. Untung tekaan masih kanak, kadang bejaler kadang endi, antong-antong lepang riri. Lampaq nai besandang endi, bekambukan sekolah. Kanak ni sekolah, masya Allah. Oleh-oleh kereng tejeluk tu ketumah, beruan butu dua. Niki. Terus amun telampaq, jam 6 telampaq. Gitu. Ni lenan de kebon jero geledeq kan tadi, nah, udah ini. Terus gadang pade besepuk di usuk. Masih araq bor ngetak leq lebo api, wah setenge basaq kereng. Kereng berut. Ah, nikilah para jamaah tiang. Jadi, dengan tingkat saq ketelu aranne khawasul khawas. Sariane pocol ditne bebati. Sariane sakit ditne sehat. Enggaq lamun tepocol, jadi kaparat dosante. Sabar ditekan ngeno, bau jari pembayah dose. Lamun tebebati, ndeq naraq no. Mun teseneng no ndaraq. Ine bau jari penebus dose. Cuma jaq teterumbuq sebae siq Allah Taala, "La in syakartum." Lah, jam 6 laguq ni. Nah, jari penembe rukun tayamum apa? Niat. Apa hakikat niat? Qasdu syai' muqtarinan bi syai'. Niat tayamum apa dulang? Nawaitu. Salatil makruh. Sajaku tayamum karena mengharapkan sembahyang fardu. Nah, para jamaah tiang, wajib tesertang niat niki leq permulaan memindahkan debu, nggih, leq waktu te pindah tanaq niki hingga kekal kepada menyapu muka, ndeqne kanggo pegat. Niat ni mulai lengan te saq kenoq no nawaitu tayamuma, jangke dateng leq muante masih tebeni, beniat tayam, ndeqne kanggo teputusan hanya leq waktu te saq pindah tanaq niki harus sampai dateng leq mue. Nah, nikilah para jamaah tiang hingga kepada menyapu muka itu. Dan jikalau ia berniat mengharuskan fardu, itu araq ngene li istibahati sholatil mafrudati. Dan sunnah. Nah, niki masalah dua niatnya. Nawaitu tayammuma li istibahati sholatil mafrudati was sunnati. Nah, niki misalnya ngeno sine beniat, nggih, perjamaah. Harus keduanya itu kanggo niki nggih. Lalu lamun niat mengharuskan sembahyang fardu juga, maka harus sembahyang fardu dan beberapa sembahyang sunat. Jadi dakande tambah sing ngena, nawaitu tayammuma li istibahati sholati wal fardu wal sunnati, kanggo engkah mafrudati, kanggo te sembahyang si tayamum sabaru niki nggih, sembahyang sunat. Pira-pira sembahyang sunat? Cuma lamun sekeq fardu, sekeq ni, sekeq tayamum. Contoh misalnya, kun ndeq naraq aiq, muq talo merariq anak bijajari talo tu tengaq muq ndaraq aiq, no. Kan ndeqne bani pengantenan, ndeq ndaraq aiq. Jadi kanggo ne pengantenan, laguq siqne mandi tayamum, lamun ndeq ndaraq aiq. Tayamum untuk mandi. Malik tayamum untuk sembahyang. Jadi ndeqne kanggo tayamum mandi no tekadu untuk tayamum sembahyang. Kali 5 menit ya. Niki para jamaah yang sunat, niscaya harus keduanya. Dan jika berniat mengharuskan sembahyang fardu juga, maka harus sembahyang fardu dan beberapa sembahyang sunat. Dan jikalau ia berniat mengharuskan sembahyang sunat juga, tiada berniat mengharuskan sembahyang mutlak, sembahyang juga, maka yaitu harus sembahyang sunat. Lamun berniat ngene, nawaitu tayammum istibahati sholati sunnati, ndeqne kanggo sembahyang fardu, sembahyang sunat doang. Laguq lamun niatne sembahyang fardu, kanggo sembahyang sunat. Ngerti paling nggih? Jadi lamun niatne sembahyang sunat, ndeqne kanggo sembahyang fardu, engkah sembahyang sunat. Engkah saq fardu no pokok, sunat no cabang. Atau dia berniat mengharuskan sembahyang sunat mutlak juga, maka harus sembahyang sunat. Atau misalnya ngene, nawaitu tayammum li istibahati sunnatil mutlak. Nah, bau ne kadu sunat wudu, sunat hari raya, sunat apa? Walaupun sekeq niatne sunat mutlak. Bau ne kadu untuk saq lainne. Laguq ndeqne kanggo untuk apa? Untuk yang wajib. Niki perlu pelinggih catet niki. Nikilah para jamaah yang mengenai tentang niat niki. Laguq sekeq bekadu niat antong saq sunat, nah itu tayammuma li istibahati sholatil mafrudati. Kata Syekh Ibnu Hajar radhiyallahu anhu, "Fal aslu anna niyatil fardu tubihul jami'i." Lamun te beniat fardu kanggo saq lainan. Wa niyatul nafli aw salatul janazi, amun niatne sembahyang sunat atau niatne sembahyang janazah atau baca khutbah Jumat, tabihu ma adal fardu. Kanggo selainan sunat laguq ndeqne kanggo tekadu untuk sembahyang fardu ain. Wa niyatu syai'in mimma ada salat la tabihu wa tabihu ma ada. Jadi hasil daripada niat tayamum itu bahwa berniat tayamum karena sembahyang fardu itu maka mengharuskan sekalian. Dan bahwa berniat tayamum karena sembahyang sunat atau berniat karena sembahyang jua, atau berniat karena sembahyang jenazah, atau berniat karena membaca khutbah Jumat, mengharuskan sekalian yang lain daripada fardu ain. Nah, kanggolah sunat-sunat saq lain, cuma ndeqne kanggo lamun te sembahyang fardu ain. Nikilah mengenai tentang niat niki. Nah, insya Allah lemaq si kedue. Jadi si penembe adalah niat. Niki si kedue apa baruq? Memindah debu, ini kan berniat. Isbat kedua berniat. Pertama apa? Memindahkan debu, nggih. Kemudian si kedua adalah niat. Jadi tepindah debu itu syarat atau rukun daripada tayamum. Baruq ne due, insya Allah lemaq saq ketelu leq Jumat si dateng. Dan insya Allah malam Jumat si datang niki kita untuk sholat tasbih. Niki di istighosah niki. Jadi sebenarnya lagi salat maghrib niki. Tahu kawan ndeq ngelon yang kan kahisen ndeq. Kawan, nggih, amun ndeq kawan jauh teropak. Ah, niki para jamaah yang si ketelu, sila ta baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika.